Nā, kātahi anō te tohunga whatu kākahu a Leilani Rickard nō Te Arawa ka hoki mai i tētahi o ngā ahurei kākahu nui whakaharahara o te ao i Parī. I haere rāua ko tana mokopuna a Anastasia ki taua ahurei, ā, i reira ka tū pokohiwi ki te pokohiwi ki ētahi o ngā kaihoahoa kākahu tino rongonui o te ao. Kei a Hinarangi Goodman te pūrongo. Koinei ētahi o ngā kākahu mea whatungia e Leilani rāua ko tana mokopuna, arā, hai mātakitaki mā ngā kaihoahoa pueru o te ao i runga o tēnei waka kōneke ki te awa whānui o te Seine ki Parī. Hai tā Leilani, tūturu kātahi nei te ao rerekē atu me ōna tikanga katoa. On the glass barge. That was that was really amazing and Jessica Manan, the lady behind the show was absolutely amazing, a beautiful lady and spent time with us and telling us how she really loved our our images on the on the garments. And for a supermodel to be wearing your garments, I mean, that's a massive achievement in itself. And she was such a lovely lady, Jessica, and very um, elegant and sophisticated, so I was a bit in awe of her, really. I tēnei whakaaturanga nui, arā ko ngā āria pōhewa o roto o te harakeke, te mea i rerekē atu ki ērā o te whakaaturanga nei. Zaid, this uh, fashion distributor we met, was saying that uh, what the fashion industry needs at this time is something that can draw people's emotions and it's about the environment and that there are so many people now that are, are looking for things that um, are different. My vision was to put those imagery onto canvases but not ever to put it onto a garment. So it's quite a nice sort of collaboration of art, fashion and science together. Te mea tino mīharo kē, arā he tūtakitaki me ērā atu o te ao whatu kākahu pueru. It's nice to hear yeah, from everybody just the feedback and how they just love that emotional attachment that the, the harakeke images had. Mai rānō ko te harakeke me ōna hua te oranga nui mō tēnei whānau i tū rangatira ai ki tēnei rā. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.